maravilla. Estamos en el puerto de las Altalamillas y ahora vamos a Borcá. Primero pasaremos por el barranco del Cajuelo, después Salto de la Rejía, pasaremos cerca del Cortijo de Hornillo y por último baño en la Poza de la Virgen. Con caudal de maravilla. Puede tener Salto de la Rejía. El Salto de la Rejía, con sus 56 metros, la cascada más alta de la provincia de Málaga.